werewolves. Studium tuo erga imperium in concussum videtur. Itas temperata. Uns meus amor Roma est. Aec tecum Marbodo porta. Signum tuo praesentis fidei et amicitiae. Tibi sis felis precor. Occasios tibi postrema. Ex aequore, imperator. Gratias sago por fide tua. Putasne, occasurum non nemio. Nil homini certum est, esceto incertum.